fung kaham jotono hello hailam sokonar no anteka shakatal bloga 2 month ni pore video khaitongna ke norok bahitong sabaigorodi eko phone shishirma mamui songpaikha muima si mosteng tai engko tanghinabo mai awang sokrandi hin ayamohai hingke obo jaka hingke to markheno selero tei thuna bo muchungo tabo to chai paikha chai paimani pore eko ration o thangnai ta 9:30 tami tongkha 10ta rogo ration bondo khaina aswk saimanya hingke tini weather kaham no omo hai weather no hamjago tamo songnai ama abo bai mai kitsa mia horni ke mui masi mosting iko naidi adi mani tomo busa kabangma khe Jordan nawi koichai tong hingke noni mabode omo hai aswk kabang khe ongko kaisa comment khai sari do hingke hanima kaisa tei ano kutugui tongo tangoi mia o 10 taka ni fatui tui heka 10 taka ni fatui besidin tastaina hinui sota hingke kwbangma khe fatui tui hai tini hinui so ang tabuk ration o thangnai ration card nakha bag nakha tabuk tami tongkha 9ta tami tongkha 9ta fu thanga korsini thanga nale 9ta ya 9:30 tongkha hingke tabuk thangrano haike ration bondo wngui thangno lekha 10ta rogo ration bondo khainale Chigi hai boro se iko boro se angkhe yango bor nok bisingo hine bono grill no bondo khaijomani bokhe orose no tongkhaisa ha tongkhai Iko sokpaika ang ration o chini nokni sai ongo ration kisa hachal no haibano iko aswk lama kologma himui mapaika ta tamo blue buli network ma handshake Chigi high five Chigi high five Chigi hey high five high five ang tukui mushui matai rok tui paikha iko naidi koita tongkha madam khe tabuk se thui tongo bachai eko ani ma saka o mikhding kaimani nog phunuknai omo hinkhe denta rok kaipaikha denta kwbangma wngkha tarpore omo hinkhe to dragon hinkhe omo ongyakho
Hinke iko mo hinke tulsi belai aro mo hinke banta bai tulsi belai mix mane saimi yangi thango oiso usu. Hinke opo bo banta no aro mo hinke phantok buso ganang obo thogo na. Omo hinke elengcha oro wngkha ar obo to naidi bwswk kwbangma sajna wngkha ar omo chiniya iko omo buini se ar chini nok uklogo naidi bwswk poriskar naithokgwi tongkha na nokha bo naithokgwi tongkha. Iko naidi jilibo hani loge loge phai tongo hinkhe tabuk tei kisa satsako thangnai iko oro ang khum kaimani naidi nosto wngwi thangkha twi rwjakya tei iko tabuk to o khum rok mane nosto wngnai no tamoni hinkhe borokni season paikha ar iko naidi weather bo swng naithok wngwi tongkha na hinkhe jili no nasingwi tongo buphur berai rwnai hinui iko naidi bwswk kwbangma sajna wngkha. Hinkhe obo khakmaya chwng ar tabuk sariko hinkhe teisa ration o ma phaijao kha tamoni hinkhe chini nogo kaam tangnai bwrwi ongo chini ration ni mairum no hwnani unsao ta nanai unsao hinkhe amoni bagwi phaikha. Tabuk khe chowmin paiyi nogo thangsinai ar oroni chowmin hinkhe markheno thokjago iko naidi half plate omo 60 taka na kha bwswk kwbangma ang thokjaksukha. Horni mai mui chai paikha chwngkhe omo hinkhe quality ni bagwi tini mai kom hwnwi biscuit sabaiyi rirwkha hinkhe mangso bo kwrwi hinkhe dudh bai sapigwi rirwkha mai kisa tei biscuit sabaiyi koita rwi sapigwi rirwkha so chini video asuk jora tino next kaisa video o malisa.